A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu lagi kita dalam channel Maisara Production. Kali ini kita akan membahas kisah karamah 3 orang pemuda di dalam gua. Sebelum itu jangan lupa untuk subscribe Maisara Production agar sentiasa berlangganan dan mendapat ilmu yang penuh bermanfaat buat dunia dan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya terdapat beberapa hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menguatkan tentang adanya keramat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada para kekasih dan walinya. Dalam suatu hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Zuhri dari Ibnu Umar, dikatakan bahwa pada suatu hari Nabi bercerita kepada para sahabatnya, ada 3 orang pemuda sebelum kamu. Ketika masuk ke dalam gua, tiba-tiba sebuah batu tergelincir dari gunung yang menutup gua tersebut. Mereka berkata, demi Allah, tidak ada yang dapat menyelamatkan kita selain dari amalan kita yang paling baik. Kemudian salah seorang di antara mereka berkata, dulu aku punya ibu bapa yang telah berusia lanjut. Aku tidak akan minum sebelum orang tuaku minum. Pada suatu hari, keduanya tertidur di bawah suatu pohon, dan aku pun pergi untuk memerah susu. Ketika aku kembali, keduanya aku dapati masih tidur. Aku segan untuk membangunkan keduanya, dan aku pun enggan untuk minum sebelum kedua orang tuaku minum. Karena itu aku tetap berdiri pada malam itu dengan memegang gelas yang berisi susu sambil menunggu keduanya bangun. Pada keesokan harinya, ketika matahari terbit, kedua orang tuaku kuberikan susu itu pada keduanya. Katanya selanjutnya, ya Allah, jika amalan itu memang kukerjakan ikhlas kerana Engkau, maka bebaskanlah kami dari batu ini. Dengan doa ini, maka batu yang menutup pintu gua itu bergeser sedikit, namun mereka masih belum dapat keluar. Kemudian yang lain berkata, dulu aku punya kekasih dari anak bapa saudaraku, dan aku sangat cinta sekali kepadanya. Kerana itu, aku selalu merayunya agar dia tergoda padaku. Namun semua rayuan itu gagal, dan dia tidak mau sedikit pun melayani kehendakku. Pada suatu hari, dia ditimpa kemalangan, dan dia memerlukan wang dariku. Aku bersedia memberinya dengan syarat dia mesti melayani kehendakku. Ketika perbuatan jahat itu akan terjadi, dia segera berkata, sebaiknya kamu jangan ganggu kehormatanku secara tidak sah. Kemudian aku tinggalkan wanita itu, dan wang yang telah kuberikan padanya juga kutinggalkan. Ya Allah, jika amalan itu memang benar-benar kukerjakan kerana Engkau, hindarkan kami dari himpitan batu ini. Dengan doa itu, maka batu itu bergeser sedikit, namun mereka masih belum dapat keluar. Kemudian orang yang ketiga berkata, dulu aku pernah mengupah beberapa orang pekerja. Semuanya telah kuberikan upahnya masing-masing, kecuali hanya seorang pekerja sahaja, kerana dia tidak mahu menerimanya dan segera pergi. Upah pekerja itu aku kembangkan sampai memperolehi keuntungan yang banyak sekali. Setelah beberapa tahun, orang tersebut datang kepadaku dan berkata, berikanlah upahku yang dahulu. Jawabku, seluruh harta kekayaan yang terdiri dari binatang ternakan dan pengembalanya yang memenuhi lembah itu adalah hartamu. Kamu boleh mengambil semuanya itu. Jawab pekerja itu, jangan kamu mengejekku. Jawabku, aku tidak mengejekmu dan ambillah hartamu. Kemudian orang itu mengambil semua hartanya tanpa meninggalkan sedikit pun. Ya Allah, jika amalan itu memang aku kerjakan untuk Engkau, maka hindarkan kami dari himpitan batu ini. Dengan doa orang tersebut, batu yang menutup pintu gua itu bergeser sehingga ketiga-tiga orang itu dapat keluar dari gua dengan selamat. Hadis sahih muttafaq alaihi. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah. Sekian pertemuan kita pada kali ini. InsyaAllah semoga bermanfaat buat semua di dunia dan di akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.